Hai semuanya, selamat datang di channel Suwarna. Pada kesempatan video kali ini kami akan membahas mengenai quick release atau konektor Pimel M14 ke seperempat. Ya, maksudnya Pimel tuh ini ya betina. Ini dratnya di dalam. Ini dratnya ukuran 1,5. Ini ukuran seperempat. Kita ukur. Kurang lebih 12,5. Untuk kuncinya ini ukuran 19,9, berarti yang 20. Terus kalau untuk panjangnya 30,8, 3 sentian, 30 mili. Kurang lebih 11,8 ya. Ini dalamnya ada o-ring atau karet. Terus ada ini pelor. Kelihatan kan pelor. Kalau ditekan dia pada ke pinggir. Untuk pengaplikasiannya ini bisa dipasangkan ke quick release yang ukuran seperempat dan juga yang mempunyai dan juga bisa ke Mel M14 ukurannya 1,5. Salah satu contohnya yang seperti ini ya, ini bisa dipakai tuh. Terus nih seperti ini. Nah, bisa juga dipakai ke nih stick gun. Ini punyanya ini ya. Ini ukurannya M14 drat 1,5. Tinggal pasang aja. Ini kalau mau pakai seal tip bisa nih. Seperti ini. Terus bisa juga dipakai ke ini stick gun punyanya Lakoni tipe terbaru. Ini ukurannya M14 drat 1,5. Ini nggak usah pakai seal tip, tinggal pasang aja. Nah, kurang lebih seperti ini. Bisa juga dipakai untuk yang lain, tapi ukurannya harus sama ya, M14 dratnya 1,5 dan ininya seperempat konektornya. Demikian video pembahasan mengenai quick release Pimel M14 ke seperempat. Bila ada saran, kritik ataupun masukan silahkan tuliskan di kolom komentar, dan jangan lupa buat teman-teman silahkan lihat-lihat di toko kami Suwarna Sentosa di marketplace, barangkali ada barang yang ingin dibeli. Sampai berjumpa lagi di video kami selanjutnya. Dah.